Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami'i sahabati wa tabi'in alladhina yattabi'una bi ihsanin ila yaumiddin, khususan ila hadrati mu'allif hadzal kitab hadratus Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari qaddasallahu sirrah wa jami' masyayikhina wa syaikhi syuyukhina wa sadidina wa mu'allimina sya'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaminu idza hadara majlisas syaikhi yusallimu 'alal hadirina bi sautin yusmi'u jami'ahum isma'an muhaqqaqan wa yakhussu syaikha bi ziyadati tahiyyatin wa ikramin. Wasaminu tawi adab kang nomor 8 yaiku adabe murid kali pelajarane. Iku idza hadara nalikane hadir sapa muta'allim utawa murid majelis syaikhi ing majelise guru. Yusallimu mongko becik uluk salam sapa muta'allim alal hadirina ing atase wong kang padha hadir. Bisautin kelawan swara yusmi'u kang iso dirungu jami'ahum ing sekabehane hadirin. Isma'an kelawan ngrungokaken muhaqqaqan kang den nyatakaken. Wa yakhusu lan paring kekhususan utawa ngususna sapa muta'allim asyaikha ing guru. Ngususna bi ziyadati tahiyatin kelawan nambahi penghormatan wa ikramin lan ngemulyakaken. Wa kadzalika lan kaya mengkono yusallimu uluk salam sapa muta'allim idan sorofane likane bubaran sapa muta'allim. Wa idza sallama lan likane uluk salam sapa muta'allim fala yatakhatta mongko ora kena nglangkah sapa muta'allim riqabal hadirina ing pira-pira gulune wong kang hadir. Ila qurbi syaikhi krana arahe nyedhek guru. Bal yajlisu balik lungguh sapa muta'allim khaisu intaha. Bal yajlisu balik lungguh sapa muta'allim khaisu intaha ing endi-endi enggon intaha nyampe bihi kelawan muta'allim apa al majlisu panggonan yaiku nggon lungguh. Illa ayu sorriha kejaba yen to nerangaken lahu kedue muta'allim sapa asyaikhu guru wal hadiruna lan wong kang padha hadir bitaqaddumi kelawan ngongkon maju wa takhatta lan nglangkahi sapa muta'allim au ya'lama utawa aweh weruh sapa muta'allim min halihim saking keadaane hadirin. Isyara dzalika ing mil isyara dzalika ing milihno panggonan dzalika ing mengkono-mengkono majelis. Fala ba'sa mongko ora apa-apa iku kedue muta'allim. Wala yuqimalan ora kena ngendhekaken sapa muta'allim ahadan ing wong siji min majlisi saking nggon lunggune ahad. Au yuzakhima utawa ndesek sapa muta'allim hu ing ahad qasidan khali sengaja. Fa inna asarahu mongko sak temene milihno
sapa hu ing ahad sapa al ghairu wong liya bimajlisihi kelawan gon lunggune ghair lam yaqbil mongko ora ujug-ujug nerima sapa muta'allim illa ayakuna hu ing asar illa ayakuna kejaba yen to ana iku fi dzalika ing dalem isar apa maslahatun kemaslahatan ya'rifu kang weruh ha ing maslahat sapa alqaumu wong akeh wayan tafiuna lan padha ngalap manfaat sapa kaum biha kelawan biha kelawan maslahah min baksihi saking bahase muta'allim ma'a syaikhihi khali sertani gurune muta'allim inda qurbihi nalikane ana ing sandinge syekh inda qurbihi nalikane ana ing pareke muta'allim minu saking syekh auli kaunihi utawa krana anane muta'allim iku kabiru sinni tuwa umure au kasirul fadilati utawa akeh kautamaane awis silahi utawa kebagusane walaya jelisulan ora kena lungguh sapa muta'alim wasatul halaqati ing tengah-tengah halaqah wala kuddama ahadin lan ora kena lungguh ngarepe salah sijine wong illa inda darurati kejaba nalikane darurat keadaan terpaksa wala baina sahibaini lan ora kena lungguh antarane kanca loro illa biridhahuma kejaba oleh ridhone sahibain wala fauqa lan ora kena wala fauqaman lan ora kena ndukure wong wa kang utawi man iku aulah luwe utama minhu saking muta'alim waya jetami ulan ngumpul sapa muta'alim arrufaqaa ing pira-pira kanca fi darsin wahidin ing dalem pelajaran wahidin kang siji tegese kumpul padha-padha sak pantaran au durusin utawa pira-pira pelajaran fi jihadin ing dalem arah wahidatin kang siji tegese kumpul kanca sak level sak liting liyakuna supaya ana apa kalamu syekh dawune syekh utawa ucapane syekh iku ilahim maring rufaqa jami'an khalis sekabehane inda syarhi nalikane nerangaken sapa syekh. Pengertian ringkas dari adab yang ke-8, dari adab seorang pelajar dengan pelajarannya, yaitu ketika seorang pelajar hadir di majelisnya guru, yang mana pada majelis guru itu banyak jamaah-jamaah yang mendengar, banyak jamaah-jamaah yang menyimak keterangan-keterangan dari guru, maka hendaknya murid yang masuk itu mengucapkan salam dengan ucapan yang bisa didengar oleh orang yang hadir di majelis itu. Terlebih lagi murid memberikan kekhususan ucapan salam kepada guru dalam bentuk penghormatan dan pemuliaan. Jadi setelah mengucapkan salam untuk umum yang hadir di majelis itu, lalu murid mengucapkan salam yang kedua kalinya dikhususkan untuk gurunya. Demikian pula ketika murid hendak undur diri dari majelisnya guru, maka hendaknya dia mengucapkan salam dengan suara yang bisa didengar. Berikut salam pengkhususan sebagai bentuk penghormatan kepada guru. Dan apabila murid mengucapkan salam, maka tidak perlu murid harus berusaha mendekat dengan melewati pundak-pundak orang-orang yang duduk di dalam majelis, atau melangkahi pundak-pundak mereka hanya semata ingin mendekat pada gurunya. Hal ini malah tidak mencerminkan akhlak murid yang bagus. Akan tetapi hendaknya murid duduk dimanapun tempat yang sekiranya dia masih bisa mendengarkan dengan jelas penjelasan gurunya, atau dia boleh mendekat kepada gurunya
apabila itu memang permintaan dari gurunya atau memang orang yang hadir sudah memaklumi, sudah mengetahui tentang kedudukan si murid di hadapan gurunya. Maka ketika murid dipersilahkan untuk maju, boleh dia melangkahi pundak orang-orang yang hadir. Apabila memang tidak diberi jalan, maka boleh. Dan lagi, ketika murid hadir di majelisnya guru, tidak diperkenankan murid ketika ada orang yang melihat kedudukan murid itu kemudian dipersilahkan untuk menempati tempat duduknya, maka tidak diperkenankan murid terburu-buru langsung mengiyakan. Paling tidak ada sedikit basa-basi sehingga diprioritaskan terlebih dulu kemaslahatan. Andaikan ia duduk di tempat itu, kemudian ternyata beberapa saat kemudian dia dipanggil maju, atau ternyata ada tempat lain yang dipersilahkan untuknya, ini harus dipertimbangkan dulu, tidak semata-mata langsung diterima. Dan tidak pula diperkenankan murid langsung duduk di antara dua orang sahabat, yang mana mungkin waktu itu dua orang sahabat itu sedang berdiskusi atau sedang mengobrol. Kemudian murid datang duduk di tengah-tengah mereka berdua, ini tidak diperkenankan karena itu akan mengganggu mereka. Tapi hendaknya murid ketika masuk di majelisnya guru, yang mana di situ hadir pula orang-orang atau mustami', orang yang mendengarkan kajiannya guru, maka murid hendaknya langsung duduk di tempat yang sekiranya dia bisa masih menikmati atau masih menyimak kajian-kajian guru tanpa harus berusaha mendekat kepada guru. Kalau dirasa memang tidak memungkinkan, maka sangat utama sekali apabila murid duduk di belakang sendiri, di mana itulah jatah tempat yang dia dapat. Kecuali ada hal-hal yang lain, semisal dia diperintahkan untuk maju di majelisnya guru atau di barisan utama para tokoh, maka itu diperbolehkan. Kemudian adab yang ke-9, wattasi'u alla yustakhiya min su'ali ma ashkala alaihi wa tafahumi ma lam ya'qilhu bitalattufi wa husni khitabin wa adabin wa su'alin. Wa qad qila man raqqa wajahu an su'alin dhahara naqsuhu inda jitima'ir rijali. Wattasi'u tawi kang kaping 9 iku alla yastakhiya yen to ora isin sapa muta'allim min su'alin saking takon ma ing barang askala kang kangelan sapa muta'allim askala kang kangelan ing ma la ing atase muta'allim wa tafahumin lan amrih paham ma ing barang lam yakil kang ora ngerti sapa muta'allim hu ing ma bitalatufin kelawan cara kang lembut wa husni khitabin lan ucapan kang bagus wa adabin lan tata krama wa su'alin lan pitakon. Wa qad qila lan teman-teman wis den ucapaken man utawi sapane wong iku raka tipis wajahu wajahe man ani su'ali saking takon dhahara mongko ketok apa naksuhu kekurangane man inda jitima'ir rijali nalikane kumpul bareng-bareng tokoh. Wa qala lan dawuh sapa Mujahidun Mujahid radhiyallahu an la yata'allama ora belajar sapa la yata'allama ora belajar al ilma ing ilmu sapa mustahyin wong kang isin wala sapa mustahyin wong kang isin wala mutakabbirun lan ora wong kang sombong. Wa qalat lan dawuh sapa Aisyah radhiyallahu anha rahimallah rahima muga-muga melasi sapa Allah nisa al ansori ing pira-pira wong wadone ansor lam yakun selagine ora ana apa al haya'u isin yamna'uhunna kang nyegah apa haya hunna ing nisa fidini ing dalem masalah agama. Wa qalat lan dawuh sapa Ummu Sulaimin Ummu Sulaim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha satemene Allah iku la yastahi ora isin sapa Allah anil haqqi saking barang kang hak hal alal mar'ati
ana ta iku ing ngatasé wong wadon min huslin utawi saking adus idza hiya nalikane utawi marak iku ikhtalamat ngipi basah sapa mar'ah wala yas'alan ora kena takon sapa muta'alim an syai'in ing saking suwiji-wiji fi ghairi maudhihi saking ora panggon ing dalem ing dalem barang kang ora panggonane illa li hajatin kejaba anane hajat krana anane hajat au alima utawa mulang sapa muta'alim bi isyaril au alima utawa pangerten utawa ngertine muta'alim bi isari syaikhi kelawan pilihane syekh milihaken bi isari syaikhi kelawan pilihane syekh zalika ing mengkono-mengkono syekh utawa ghairu maudhi wa idza sakata lan nalikane mendel sapa syekh anil jawabi saking jawabi lam yulihha mongko ora kena meksa sapa muta'alim alaihi ing atase syekh wa in akhta'a lan lamun luput sapa syekh fil jawabi ing dalem ngawahi jawaban fala yarudda mongko ora kena nolak banggel sapa muta'alim fil hali ing dalem saknalika alaihi ing atase syekh wa kama lan kaya oleh dene barang yang bagi sayuk joli talibin kadhe wong kang amrih ilmu apa alla yastahi yen to ora izin sapa muta'allim minas suali saking takon fakadzalika lan mengkono-mengkono sayuk jola yastahi ora izin sapa muta'allim min qauli saking dawune muta'allim la afhamu kang ora faham min qaulihi saking daun muta'alim la afhamu ora paham sapa ingsun idza sa'ala nalikane takon sapa muta'alim idza sa'ala nalikane takon hu ing muta'alim sapa asy-syaikhu hal fahimta ana ta faham sapa sira wa huwa khali utawi muta'alim iku la yafamu ora faham. Kemudian penjelasan pada poin yang ke-9, yaitu hendaknya seorang pelajar tidak boleh malu bertanya ketika dia menemukan persoalan yang dirasa rumit atau menemukan permasalahan dari pembelajaran yang tidak bisa ia fahami. Maka hendaknya ia bertanya kepada guru dengan adab yang baik, dengan tutur kata yang lembut, dengan tutur kata yang suara yang agak keras tapi teratur, tidak seperti ungkapan orang menghentak. Jadi dengan penuh adab, dengan penuh tata krama, maka hendaknya murid menanyakan apa yang menjadi keiskalan dia, apa yang menjadi sebab dia tidak faham atau maksud dari apa yang disampaikan oleh gurunya itu. Murid tidak diperkenankan malu untuk bertanya. Maka dikatakan man raqqa wajhahu anis su'ali dhahara naqsu 'inda jtima'ir rijali. Barang siapa yang malu bertanya, maka suatu saat akan terlihat kekurangannya saat dia berkumpul dengan para tokoh. Makanya Abdullah bin Abbas, salah seorang sahabat utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menjadi alim karena bikasrati soal, karena banyak bertanya kepada beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ibnu Abbas itu kalau tidak faham tentang sesuatu, maka dia bertanya kepada Rasul, dia mendatangi rumah Rasul, sehingga dikatakan aku menjadi alim karena barokah doanya Rasul, di samping karena aku banyak bertanya kepada Rasul. Maka dikatakan oleh Mujahid bin Jabir, murid dari Ibnu Abbas, bahwa tidak akan bisa mempelajari suatu ilmu orang yang pemalu dan orang yang sombong. Sehingga dalam satu ungkapan lain, ilmu itu tidak akan bisa diam dalam hati yang diliputi kesombongan dan sifat pemalu. Dalam hadis dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dikatakan
Semoga Allah mengasihi perempuan-perempuan Ansor selama dia tidak malu untuk bertanya tentang persoalan agamanya. Sehingga Ummu Sulaim pernah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasul, sesungguhnya Allah tidak malu untuk mengungkapkan kebenaran. Maka aku bertanya kepadamu, wahai Rasul, apakah perempuan yang mimpi basah, mimpi keluar sperma, wajib mandi, wahai Rasul?" Nah, itu Ummu Sulaim menanyakan langsung kepada Rasul dengan tanpa malu. Karena apa? Pengetahuan dari jawaban Rasul nanti itu adalah pengetahuan, dan itu menjadikan hukum. Andaikan tidak ada pertanyaan-pertanyaan diajukan oleh para sahabat kepada Rasul, maka jawaban itu tidak akan keluar dari beliau. Bimbingan wahyu dari Allah itu tidak akan keluar dari beliau. Sedangkan hukum dibangun dari Al-Quran dan Al-Hadis. Kemudian qaulus sahabi, dan sebagaimana kode etik dalam madhab. Maka dalam hal ini seorang murid apabila bertanya kepada gurunya atau ketika melihat gurunya sedang menjelaskan suatu persoalan dan dirasa keterangan gurunya itu tidak tepat, maka tidak diperkenankan bagi murid seketika itu membantah pernyataan gurunya, tapi hendaknya ditunggu sampai beliau selesai menerangkan pelajarannya, atau tunggu ketika beliau sudah keluar dari ruang kelas. Apabila dilihat beliau sedang santai-santai, maka dipersilakan untuk mendekat, menanyakan kepada guru atau menyinggung tentang pembahasan yang dirasa janggal oleh murid tadi. Itu adabnya seperti itu. Dan ketika gurunya tidak memberi jawaban, andaikan muridnya bertanya, "Wahai guru, bagaimana pendapat Anda tentang permasalahan ini?" Sedangkan gurunya tidak memberi jawaban, maka murid tidak diperkenankan mendesak gurunya sehingga gurunya mengeluarkan jawaban dengan terpaksa. Ini tidaklah dibenarkan. Andaikan gurunya lama tidak memberi jawaban, maka hendaknya murid bersabar. Andaikan dirasa maslahat karena butuh jawaban segera, maka hendaknya murid bertanya kepada ulama yang lain atau seniornya yang dipandang lebih mumpuni dan faham. Demikianlah adab-adab yang harus diperhatikan oleh seorang murid. Maka intinya tidak diperkenankan seorang murid malu untuk bertanya, ya. Dan murid harus bisa membaca suasana ketika misalkan gurunya lagi tidak mood untuk diskusi atau tidak membuka diskusi dari apa yang telah disampaikan, mengulas lebih jauh. Gurunya hanya diam, tidak memberikan aba-aba atau kode untuk membuka ruang diskusi, maka murid hendaknya tidak mengawali untuk bertanya. Memang agak riskan, sedangkan biasanya pemuda-pemuda sekarang, siswa-siswi sekarang banyak yang kritis, sehingga apabila tidak didapat keterangan dari guru akan searching atau browsing di Google. Nah, ini pertanggungjawabannya nanti rumit. Kemudian yang ke-10, wal asyiru tawi kang nomor 10 iku ayyura'iya yen to ngreksa sapa muta'alim naubatahu ing gilirane muta'alim. Fala yataqaddama mongko ora kena ndisiki sapa muta'alim alaiha ing atase muta'alim bi ghairi ridho man kelawan tanpa oleh ridhone wong hiya kang utawi man iku hiya kang utawi fala yataqaddama mongko ora kena ndisiki sapa muta'alim alaiha ing atase giliran bi ghairi ridho man kelawan tanpa oleh ridhone wong hiya kang utawi naubah iku lahu kedue man. Ruya dan riwayatakan anna ansorian sak temene pira-pira sahabat Ansor iku ata nekani utawa sowan sapa sahabat Ansor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yas'alu khalitako sapa Ansor hu ing Kanjeng Nabi. Wajaa
lan teka ba'dahu ing sakwuse Ansor sapa rajulun wong lanang min Sakifin saking Bani Sakif. Yas'alu arep takon sapa rajul hu ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya akha Sakifin, he dulur saking Sakif, innal ansara sak temene kanca-kanca ansor iku qad sabaqaka, teman-teman wis ndisiki ka ing sira bil mas'alati kelawan takon persoalan. Fajlis mongko becik lungguh sira. Kaimana bedau supaya ngawiti sapa ingsun bi hajatil ansori kelawan hajate pira-pira sahabat ansor. Qabla hajatika ing dalem sadurunge hajat sira. Qala dawuh sapa al-Khatib al-Baghdadi, yustahabu den demenaken lisabiki kedhe wong kang dhisik apa ayu qadima yen ton dhisikno sapa sabik ala nafsi ngatasi awak dene sabik dhisikno man ing wong kana kang ana sapa man iku ghoriban asing utawa wong adoh lita'akudi hurmatihi lita'akudi krana kukuwe ngurmati lita'akudi hurmatihi krana ngukuhno hurmati man krana kokoe hurmati man karena tingginya kedudukan orang itu. Wa kadzalika lan kaya mengkono yustahabu idza kana nalikane ana iku lil mutaakhir kate wong kang kari apa hajatun hajat daruriyatun kang meksa utawa darurat wa ilmuha wa alima lan weruh ha ing hajat sapa al mutaqaddimu wong kang dhisiki fa innahu mongko sak temene mutaakhir iku yusiru ngutama fa innahu mongko sak temene hormat iku yusiru fa innahu mongko sak temene mutaqaddim iku yusiru ngutamaake sapa mutaqaddim hu ing mutaakhir au asyara utawa paring isyara sapa asy-syaikh bitaqaddumihi kelawan dhisikno ing man limaslahati limaslahatin krana arai kemaslahatan ro'a kang ningali sapa syekh ha ing mutaakhir. Fayustahabu mongko den demenaken apa isaruhu ngutamaaken mutaakhir wa yaksulu lan ngasilaken apa taqaddumun naubati dhisikno giliran bitaqaddumil khuduri kelawan dhisikno wong kang hadir fi majelis syaikhi ing dalem majelise guru au ila makani utawa maring panggonane guru wala yaskutu lan ora gugur apa haku hakim muta'allim bidhahabihi kelawan sebab ora umane muta'allim ilama maring barang yutorru kang kasereng sapa muta'allim hu ing ma kaqadai hajatin kaya dene nekani hajat wa tajdidi wudu'in lan nganyari wudu idza ada nalikane balik sapa muta'allim ba'dau ing dalem sakwuse ma wa idza sabaqa lan nalikane wis dhisik-dhisikan sapa isnani wong loro wa tanaza'a lan rebutan sapa karone akori mongko diundi bainahuma ing dalem antarane isnaini au qaddama utawa dhisikno sapa asy-syaikh ahadahuma ing salah sijine isnaini in kana lan mono ana sapa isnani ahaduhuma iku mutabarrian kang bagus. Kemudian penjelasan pada poin nomor 10, yaitu hendaknya murid selalu menjaga diri
ketika murid sedang antri untuk bertanya, maka tidak diperkenankan murid menyerobot orang yang ada di depannya, atau tidak diperkenankan murid mengambil alih tempat orang yang di depannya ketika orang di depannya sedang undur diri dalam waktu yang tidak lama. Maka hendaknya murid harus menunggu sampai orang itu kembali. Sehingga hal ini pernah dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Diriwayatkan bahwa para sahabat Ansor sowan atau datang kepada beliau Rasulullah SAW hendak mengajukan beberapa persoalan. Yang tak lama kemudian datanglah seorang sahabat dari kalangan Sakif. Ia datang lalu menyerobot para sahabat Ansor yang datang terlebih dulu dengan mengajukan permasalahan. Maka Rasulullah SAW bersabda, "Ya akha Saqifin, innal ansara qad sabaqaka." Wahai saudara dari Saqif, ketahuilah sesungguhnya sahabat Ansor telah datang terlebih dulu daripada kamu. Maka duduklah agar aku bisa memulai pertama kali menjawab persoalan-persoalan yang disampaikan oleh sahabat-sahabat kita dari kalangan Ansor, sehingga kemudian aku bisa menerima giliranmu untuk mengajukan permasalahan-permasalahanmu. Maka dalam hal ini dikatakan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, dianjurkan bagi orang yang datang terlebih dulu ketika mau mengajukan suatu persoalan atau pertanyaan kepada gurunya, apabila dirasa datang orang berikutnya yang terlihat entah dari ekspresinya atau kegelisahan dirinya hendak segera mendapatkan jawaban, karena mungkin jawaban dari guru itu dinanti-nanti agar segera bisa dilaksanakan, maka melihat yang demikian ini hendaknya murid mempersilahkan orang yang datang setelah dirinya, dipersilahkan untuk menanyakan terlebih dulu. Dan ini dipandang mustahab oleh para ulama. Demikian pula apabila murid ketika menunggu antrian lama, kemudian tiba-tiba dia ingin qadil hajat, atau karena hadas kemudian dia ingin memperbarui wudunya sehingga keluar dari barisan pengantri penanya, sehingga kemudian diserobot oleh orang yang di belakangnya maju, maka murid dengan legowo harus menerima keadaan yang demikian itu. Karena bagaimanapun hal ini tidak bisa dihindari ketika orang saling berdesakan, saling berkerumunan. Terlebih lagi bagi seorang guru hendaknya bersifat proaktif ketika dilihatnya siapa-siapa yang izin karena adanya suatu hal sehingga harus keluar dari barisan antrian. Sekiranya dalam waktu lama tidak bisa diharapkan kembali, maka boleh guru mengizinkan barisan berikutnya untuk maju. Atau ketika datang dua orang yang saling berdesakan sama-sama mengajukan persoalan pada guru, maka hendaknya guru mengambil keputusannya dengan memilih orang yang dipandang bagus dari segi akhlaknya atau dari segi tutur katanya. Demikianlah beberapa hal yang menyangkut adab seorang pelajar ketika sedang belajar bersama gurunya, atau bagaimana seorang pelajar itu ketika memperlakukan kitab-kitab atau pelajarannya. Insyaallah kita bertemu lagi pada pembahasan yang berikutnya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه يا رب العالمين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.